Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya aten kaw na, 2023 ning, June shata praw 3 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na, tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Namsan mare makau kaw, gasat gala majan byin ai majaw, mare masha ni bai koi yen nga ai shiga. Pudau Tanja mare kaw kan mase, jahkru ana byin ai masha grai law wa ai shiga hte, Shingja Mawa ga laika sharin jawng yu hpawng lamang galaw ai shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Manmaw hte Myitkyina mawdaw lam ntsa na, Namsan Yang mare hte mare makau grup yin shara ni hta June praw 3 ya shani, numdaw lahkawng lang ngu na gasat gala majan byin wa ai majaw, Namsan mare masha ni tinang shimlum dum ai shara ni de bai koi yen nga ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kaw na shamu shamawt lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni Namsan hka mahkai makau grup yin kaw, jahpawt hkying 5 aten daram hta kalang hkap gasat ai lam, hkying 9 ten aten daram hta kalang bai hkap gasat ai lam nga ai majaw, mare masha nkau gaw shimlum dum ai shara ni de koi yen nga ai lam re hpe na chye lu ai. Gasat gala byin ai shara de bum re bum kaw nga ai myen hpyen gumshem dap ni kawn, jahpawt hkying 7 kaw na shana daw hkying 2 ten aten daram du hkra, laknak kaba 120 ma ma, 105 ma ma hte matut manoi gap bang ai lam mung nga ai re majaw, lahkawng maga hpyen maja hkat nga ai masa re hpe mung chye lu ai. Namsan mare gaw hpyen majan a majaw tawn kau da ai mare rai nna, 2019 ning hta bai wa gaw gap shanu hpang wa ai mare rai nhtawm, ya na zawn gasat gala bai byin wa ai majaw, mare kata gam nga ai mare masha nkau gaw nawku jawng, hpunggi jawng shara ni hta shanu shingbyi nga ai lam matut chye lu ai. Pudau ginra Tanja mare kaw lu hka n san seng ai majaw, kan mase, jahkru ai ana byin ai masha grai law wa ai re nga na, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Tanja mare lu lang nga ai hka gaw, bum hka hpe paip hte len lang ai rai nna, yinam ladaw marang kaba htu nna, n san seng ai hka hpe lu hkrup ai majaw, ya na zawn kan mase, jahkru ai lam ni byin wa ai re nga na mung tsun ai re. Ya aten hta asak 4 ning ram re ai ma kaji kaw na gumgai dingla du hkra, masha marai 100 jan gaw kan mase, jahkru ai ana byin nga ai rai nna, tsi rung hte mung san ai re majaw, mare kaw nga ai nam hkan na tsi lap zawn re sha shadu lu rai nna, mai byin ai hku tsi gawn lajang nga ai re hpe mung na chye lu ai. Tanja mare kaw mung mare masha marai 500 jan nga ai re, ndai mare masha ni gaw bum yi, sun, hkauna hpe madung galaw nna kan bawng nga ai re majaw, yinam ladaw mung rai nna, n san seng ai hka hpe hkrup mara lu nna, kan mase, jahkru ai lam ni byin nga ai sha n-ga, ma kaji ni law malawng kaw tukwi ana byin hkrum nga ai re lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Nambat langai lang na Shingja Miwa ga laika sharin jawng yu hpawng lamang hpe June shata praw 3 ya shana de hkying 4 aten Hparat Panglai gawknu hta galaw la lu sai re. Jawng yu hpawng hta Shingja Miwa jawng a founder Sara N-gang Zau Dan Awng kawn jawng yu mungga shaga ai hta, Ningpawt ninghpang chye da sai, shata madi rai sai i. Yang gaw, ya shani hku na gaw ndai shata hpraw 10 ya shani kaw na gaw, madang tsaw ai hku na i, level 2 hpe rai sharin sa wa na re. Dai gaw mung, anhte aten nga ai ni, ndai dang di ai ni i, ndai ang ai ni, matut na sharin hkam la ga, level 2 nga jang shata 8 rai nga i, yawng htum ndai shata 8 sha gaw, n-gun dat di na, sharin hkam la, di na i, ndai Miwa laika hpe madang langai mi hta hkra, jawm sharin hkam la ga, ngu na. Dai ni jawng yu sai jawng ma ni gaw lai wa sai March shata praw 1 ya shani kaw na hpaw hpang nna, jawng lung ladaw hpe ningpawt ninghpang level 1 madang shata 4 sharin hkam la ngut sai jawng ma ni re. Level 2 hpe gaw June shata praw 10 ya shani kaw na hpaw hpang sa na re hpe mung na chye lu ai. Jawng yu hpawng hta buga hpung woi sara ni laksan saw shaga da ai manam ni hte jawng sara sara num ni sa du shang lawm ai rai nna, jawng yu sai jawng ma ni hte ningtawn jawng ma ni hpe masat masa langmat shagrau ai lam mung galaw sai re. Dai ni jawng yu ai jawng ma ni yawng marai 62 tup re hpe mung na chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.